Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 29 tarík Januari 2026. Onorar muúntu Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Arkanor zobinor bútore Busidongor mazé Mog bagi ókkolor torfóttun Mog bagi mazé gólibolla buliyaré mitin ókkol goríyaré de asé Rohingya koumoré de asé elan ókkol goijjé de híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé second Muni mazé de asé military loiyaré de asé bagi party ókkol loiyaré de asé maramari ónor zoriya de asé 13 zon foijjonto de asé bagi party ókkolor mout óiye héen hoiyaré military councilor torfóttun lekí de híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te aró de asé Bangladecor muhajir refugee campor mazé Rohingya koumoré de asé búror agalota mana gorí diyé de baire no niyolibálla buliyaré Soilegirattún. Héndilla kessú manúic ókkol niyolile de taráre Bangladecor sorkaror torfóttun greftar goijjé de kessú manúic ókkoloré híinor babote kessú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé ziyán Busidong asé, Busidongor mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun Rohingya koumor góre góre fara fara zaiyaré de asé mitin ókkol, boithók ókkol goijjé. Boithók ókkol goijjé de héçe de asé Mog bagi ókkolor torfóttun elan goijjé de Rohingya koumoré de asé fottí górottun de asé Mog bagi mazé de asé gólibolla buliyaré. Ze honó góror mazé zodi morotfuain no táke de óile maiyafuaindottún de asé Mog bagi mazé de asé góla foribó héen hoiyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun elan ókkol goijjé. Te aró de asé no góle de óile beca beci thiañ ókkol diya foribó. Ziín morotfuain asé taráttun hámaka de asé Arkanor mazé Mog bagi zibá asé tarár fúañti de asé sáñt diya foribó. Héen hoiyaré de asé fottí farar mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun elan goijjé héen hoiyaré Arkanor bútore hoiyé de dahá zar, Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoiyé de dahá zar perecani ocánti gorí. Te aró de asé ziín niki Mog bagi ókkolor media ókkol asé tarár torfóttun de asé message ókkol lekí de dahá zar fottí ekkán farattún de asé 50 zon, 40 zon héndilla gorí aró manúic ókkol diya foribó. Héen hoiyaré Mog bagir torfóttun elan ókkol goijjé héen hoiyaré zana giyé. Te aró de asé ziyán niki second Muni asé, second Muni mazé de asé military loiyaré de asé Mog bagi, bagi ókkol loiyaré de asé hámla ónor zoriya de asé 13 zon foijjonto de asé Mog bagi ókkolor mout óiye héen hoiyaré military councilor torfóttun lekí de dahá zar. Te aró de asé ziín niki military torfóttun hámla solaiyé de asé, híin de asé ziín bagi party ókkol asé, tará solasol goré de híinoré Mog bagi ókkoloré de asé military councilor torfóttun lamba time foijjonto de follow goijjé. Ziín niki bagi party ókkole de asé dhoilla dhoilla adda diyaré gáñthi baniyaré táke de héndilla zagar mazé hámla gorónor zoriya de asé military ókkolor torfóttun hámla solaiyé, hámla solaiyé de hénolla buliyaré bagi party ókkol moijjé. Te aró de asé mazor dormiyanor mazé beca beci awam public ókkol gáil óiye, Mog bagi ókkol de asé gáil óiye héen hoiyaré military torfóttun lekí de dahá zar. Din bodin de asé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé military loiyaré ar bagi party ókkol loiyaré de asé zobordos beca beci lorai ókkol soler de dahá zar. Mazor dormiyanor mazé din bodin awam public ókkol, civilian ókkol morer de dahá zar. Te aró de asé Bangladecor muhajir refugee campor mazé de asé, yíantin bout din agelota Bangladecor sorkaror torfóttun maik loiyaré de asé elan ókkol gorí diyé, bolloke bolloke de asé mazi ókkolor fúañti zai zaiyaré de asé mitin ókkol goijjé de héçe elan ókkol gorí diyé. Te aiyédde macor 12 tarikká de asé bút óibo de hénolla buliyaré Rohingya koumoré campor bútottun baire no niyolibálla buliyaré Rohingya koumoré de asé beca beci sáf gorí aró mana gorí diyé. Te kessú manúic ókkol Malaysia ar dhoilla dhoilla zagar mazé ham horos goríbolla giyé de héndilla kessú manúic ókkoloré Bangladecor sorkaror torfóttun sek gorí baade de asé manúic ókkoloré de asé fusár asár lodde dahá zar, ziínoré niki de asé Rohingya campottún no niyolibálla buliyaré mana gorí diyé héndilla kessú manúic Malaysia dhoilla dhoilla zagar mazé aibálla kucíc gorédde héndilla time mazé Bangladecor sorkaror torfóttun, BGBr torfóttun de asé greftar goijjé, taráre de asé sáza diyaré zaibo hoiyé de héndilla zana giyé. Te aró de asé ziín niki mazi ókkol asé, tarár torfóttun de asé fottí bolloke bolloke zanai diyé, Soilegirattún de asé baire no óibolla buliyaré, campottún de asé rasta rasta no zaibolla buliyaré. Mazi ókkolor torfóttun hoódde ziín niki Rohingya koum baire niyolile de asé, fottí ekkán bolloke bolloke de asé manúic ókkoloré de asé tará fúnai diyé, zanai diyé, héen hoiyaré de asé Bangladecor sorkaroré tará juab de diyé dahá zar. Hás gorí de asé ar ziín campor mazé añárar koum bocobac goré de asé mozlum Rohingya koum. Hás gorí de asé Bangladecor sorkaror hotá mutafek solibálla kucíc goríba. Tará tarár decor mazé añáráre sáhara diyé, zobinor mazé añáráre táibolla buliyaré sáhara diyé, ítarar Bangladecor manúic ókkoloré cúkuriya adai goríba, tarálla buliyaré Allar hañsé dua goríba. Te Bangladecor manúic ókkole zendilla goríbo gorók goi, Allar hañsé eré sobor goríba. Aró Bangladecor muhajir refugee campor mazé ziín hókkani ulamaye keram ókkole de asé Rohingya koumoré Kuran ar hádisor boyan ókkol gorédde asé, tarár boyan ókkol fúniyaré de asé onora sóhire de asé mani loiba, Kuran ar hádisore de asé amol goríbolla kucíc goríba. Aró Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkol loiyaré de asé Rohingya koumor freedom fighter ARSAr báiyain de asé din bodin maramari ókkol, lorai ókkol gorér. Hás gorí de asé ziín niki ehón foijjonto mozlum koumor hókolla 40 lak Rohingya zatir azadilla buliyaré ziíne lorai gorédde, jihad gorédde asé, tarálla buliyaré beca beci Allar hañsé dua goríba. Din bodin ducmon ókkol loiyaré, kafer ókkol loiyaré maramari mukabala ókkol gorér. Allah pake de asé mujahidin ókkoloré, ARSAr báiyaindoré de asé kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabalattún de asé zitaiyaré raikké. Fottí zone de asé tarálla buliyaré Allar hañsé dua goríba. Allah pake Rohingya koumor nojuwan ókkol zedún asé, hedúnore de asé, hókkani ulamaye keram ókkolor Kuran edde hádisor boyan ókkol gorédde húniyore de asé, dilor mazé jihador muhábbot foida gorí faribólla buli aró kobul gorouk. Ehón foijjonto zin Arkanor zobinor mazé de asé lorai goríbolla buli aró toiyari loiyé de báiyain asé, bekkúnore de asé, tarár monor acá, dilor acá fura gorouk. Allah pake añáre, onoráre, fottí zonore mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla fight gorí faribólla, lorai gorí faribólla buli aró kobul gorouk. Te añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.